Ларлолахь питана даржорах. «الفتنة أشد من القتل», Дала стаг вералла а доккха ду аьлла хьуна питана. «اتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة», шу кхералаш питана даржорах, цунах долу зе питана даржочу зулам дайх хьакхаделла дуьсур дац шуна аьлла Дала. Хийла герзано ца дина питана дина матто, маттаца бохабо барт, маттаца кхуллу йоцу цӀе а, харцо а. Шел дукха набахти чохь латто дезаш хӀума ма дац, луьйш болчу маттал аьлла. Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, матта кӀелахь лелош тӀулг хилла, шега цхьамма хаттар дича, цунна жоп ло юха кӀелбуьллуш. Хьайн багара долчу дешан эла хьо ву хьуна, хьан багара даллалц, багара даьллачул тӀаьхьа и дош ду хьуна, хьан эла, аьлла. Цу дашах дуьненахь, эхартахь жоп дала деза дера. Дала мотт ларбан ийман лойла вайна, матто дакъаза дахарх Дала лардойла вай.